Then, drive. Konti lang, drive. Okay. Reverse. Yan. Full kaliwa. Okay. Good. Okay. Stop ulit, ma'am. Okay na po. Yan. Sa pansagad. Okay. Konti lang. Okay. Konti pa. Okay. Stop. Yan. Okay po. Dapat man bumukas dun, ha. Di ba po? Op. Stop. Close pa po, ano? Di ba to? Close pa sa pader, no? So, adjust pa po. Yan. Yan. So, makikita mo bubukas yan. Di ba? Nabukas na. Ayan. Bawi na po. Yan. Okay. Huwag niyo po masyadong laki yan, ha. Yan. Pwede na po. Bawi na manibela. Yan. Okay.